di salah satu tempat wisata yang lagi hits di Bali itu bernama The Blooms Garden. Jadi di sini tempatnya lucu banget, jadi karena mungkin baru jadi ramai sekali dan mungkin masih musim hari raya ya. Jadi banyak wisatawan-wisatawan yang datang ke tempat ini. Jadi buat kalian yang ingin coba datang, silakan kunjungi tempat ini. Jadi tempatnya ini bertempat di area Bedugul. Jadi dekat banget sama kebun raya Bedugul. Jadi nggak susah untuk mencari lokasinya sebelum sini. Jadi untuk weekend kalian belum sempat memenuhi, jadi bisa datang ke tempat ini. Sangat direkomendasi banget tempat ini buat request. Jadi so check this out. Asli sekali. Oke, kenyal guys. Kenyal. Teman aja. Hehehe.